Ҫак кун «Тавтапуҫ» сӑмах пӗр чарӑнми янӑрарӗ. Кӑлкан чечекӗ пек шурӑ ҫӳҫлӗ, ҫӗнтерӳ хӑватне пуринчен аван туякан ватӑсем хисепе тивӗҫнине пытармарӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшмана ҫӗнтернӗренпе 78 ҫул ҫитнӗ май республикӑн пур муниципаллӑ округӗнче те вӑрҫӑ ветеранӗсене чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳ юрри ку хутӗнче Сӗнтӗрвӑрри округӗнчи икӗ сумлӑ ватӑ ячӗпе янӑрарӗ. Вӑрҫӑ тутине аван туякан аслӑ ӳсӗмри ҫынсене Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков, Чӑваш Ен промышленноҫпа энергетика министрӗ Александр Кондратьев, Сӗнтӗрвӑрри округӗн пуҫлӑхӗ Владимир Петров, шкул ачисем тата фольклор коллективӗ саламларӗҫ. Михаил Яковлевич Яковлев ҫичӗ ҫулти шкултан вӗренсе тухсан вунтӑватӑ ҫултах военкомат хушнипе Кемӗр облаҫне, каярах Ижевск тӑрӑхне ҫар енӗпе вӗренме каять. 1943 ҫулта вунҫиччӗри яш фронта ҫул тытать. Германи ҫӗрӗ ҫинче ҫапӑҫать. Михаил Яковлевич ӗмӗр тӑршшӗпех платникре ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канура та алӑ усса ларман. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӑл 95 ҫулти юбилейне палӑртрӗ. Сӗнтӗрвӑрри муниципалитет округӗнче ҫӗр ҫулти Татьяна Кирилловӑна та киле пырса ӑшӑ сӑмахпа тата Раҫҫей гвардин Чӑваш Республикинчи управленийӗн ҫар оркестрӗ шӑрантаракан юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Татьяна Кирилловна вӑрҫӑ пуҫланнӑран вӗренсе пӗтереймен. 1942 ҫулта ӑна 564-мӗш авиаци истребитель полкне чӗнсе илнӗ. Вӑл хамӑр ҫӗре сывлӑшри хӑрушлӑхран хӳтӗленӗ. Сумлӑ ветерансем вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн, Германи ҫӗрне ҫӗнтернӗшӗн тата ытти медальсене те тивӗҫнӗ. Ребята, поздравляю вас. Огромнейшее, огромнейшее вам спасибо, низкий поклон. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗн пуҫлӑхӗ Алексей Иванов тата Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков ҫак тӑрӑхра пӗлӳ илекен кадетсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакан Ксенофонт Ишутова ҫывхарса килекен уявпа Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламларӗҫ. Пурнӑҫри пысӑк шкул витӗр тухнӑ ҫынсен ӑрӑвӗнчи Ксенофонт Васильевич вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑрлӑхсене ҫирӗппӗн тӳссе ирттернӗ. Ҫӗршыва ишӗлчӗк ӑшӗнчен паттӑррӑн юсанӑ. Хальхи ҫамрӑксен тивӗҫӗ – вӗсене тав тӑвасси, тӑрӑшуллӑ та тимлӗ пӑхасси. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анастасия Ковалева.